nasian di bata amata. Dohot sian anaknya Tuhan Yesus Kristus nama dongan hita. Amin. Renungan harian di Bagasan Stadion 26 November 2022. Dienet mesian adung tolu ayat 27. Sonon ma didok disi. Denggado dibawai molo diusung augana tagandi haposoon. Ido anggo sahatna. Tuhuk ma auga nasian Tuhani. Akadongan sapor siang ia auga nomor lapatan mai boban situhuho nasian Tuhani. Jala bobani neang doi porsanon molo dihala Kristen. Pangatusian taringot tu auga ima hauduhon tu debata. Jala dipahopar mai tumulu nihita jolma ditiki haposoon. Ala ditiki haposoon naboy morado pe madabu tu hisap ni daging. Lapatan namai ditiki haposoon jod-jodo jolmai madabu tu sikap namadau tu debata. Asa mamukas yan haposope naing ma detusi jala dihaposay pabo adong sakap nauli nasian debata tu bangsona. Alani ikon radi mahita mangusung auga nasian Tuhani. Nakpis yang tiki haposoon ikon radi mangusung auga nasian Tuhani. Asa makbuan haposya natang manang na matoras ningolu tujoloan ni Aryon. Molo debata tapangasahon di ngolu ditiki haposon nasay marguna mayak kadongan sapor siyaw mabuan tungulu na lebih dumenggan tu partikian naneng ro di Bagasan hauduhon dohot serep niroha. Dia masih para diota di nama nuh auga na pinasahat ni Tuhani tuhita. Ahado si para diota di nama nuh auga na pinasahat ni Tuhani tuhita. Ima molo adong sukun-sukun nasahat tuhita. Na perjolo may mangatusi pabua auga ima siang debata. Jala adong do pangutusion nasala molo ditakub jala dihurung ibana gabe dietong doi auga nasian Tuhani. Hape memang jelas do memang umat doi ala manako. Auga siang Tuhan ima molo diulahon akka hasitongan. Hape ikon manaut doi mana satu na terhurung. Napaduahon ima molo ikon manau kita di auga nasiat Tuhani takasma tapasah dirita tugonggoman ni waso ni debata. Lapatan na kadongan sapor siyaw molo tung diluas debata hita manau na porsuk di portibion manang ala ni hasitongan ikono kuhonot doi nasian Tuhani doi dau sikap manaluhon akka dongan jala rade di nama nangihon hata ni debata asa petuguhon jala mangetusi lomo ni rohan ni debata sian saluhut parukilon manang parsuryote jala manoktong martangiang paimahon pabahenan ni debata na dumenggan di ngulutta alania kadongan sa posyaw marhite turpukta di Bagasan Stadion
Redi mahita mangusung auga nasihat Tuhani jala haposi ibana asa ibana paturehon. Amin. Martangi yang mahita maulia tema Tuhan dihatam na badia naung hubegi hami di bagasan partikiano asi maruam Tuhan pasu-pasu may asa huhangulon hami hatami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami Tuhan. Amin.